On a résisté midi. Azul fell-awen. Tidmi-w terra akka tura ɣer yimdukal d tmeddukal i mazal di lḥebs. Ssarameɣ di kra n wussan i d-iteddun ad tifrir tagut, ad tefsi ccedda fell-asen, ad d-tas nnuba-nsen ula d nutni, ad qqlen s ixxamen-nsen d imawlan-nsen. Inchallah. Ad temlil tasa d way tura. Inchallah. Les avocats. Ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ma ur rriɣ ara tajmilt tameqqrant i yimastanen d tmastanin-nneɣ, les avocates akked les avocats-nneɣ. Uklalen kra yellan d tajmilt. Di tidet, kra n tejmilt ad asen-nerr, ad d-tban d awezwaz zdat wayen akk xedmen ara d-yeqqimen deg umezruy. Nekkini s timmad-iw, werǧin i d iyi-ǧǧan gar iberdan. Ass-a, ukiɣ yis-sen tawacult-iw tis snat. Ssawaleɣ-asen imnayen n teɣdemt. Ɣef wayagi ad d-iniɣ, kkren-d yimnayen n teɣdemt, kksen i lbaṭel tiremt, ɣer tmurt rran-d iseɣ. Amezruy ur ten-itettu, isem-nsen ur imessu, yura s isekkilen n tlelli d wureɣ. Tawacult-ik, awal tawacult-ik. Tawacult-iw d yiwet n twacult yufraren ɣef tiyaḍ. Werǧin i d iyi-teǧǧi, tebded ɣer ɣur-i si tazwara alammi d taggara. Ass-agi-ni ula d nettat, tajmilt ad as-rreɣ, uklalen ugar. Amek i teǧǧiḍ arrac-nni neɣ akk a Buɛziz? Ǧǧiɣ-ten-in zdin lqedd, ur fcilen ara, ur bran ara i ṭṭbel deg waman, ula d nutni d asirem i yeččuren ulawen-nsen. La ttraǧun ad d-tas nnuba-nsen, akken qqaren, ulac lbaṭel ur neɣli ara di ddunit. Lbaṭel rẓag yisem-is, ma ifat iwweḍ lḥedd-is, ur yettdum ula ɣef yiwen. Finalement, Bouaziz Tlib n'est pas un terroriste. C'est vrai. Mačči d abernus. Nekkini d amnaɣ n telwit. Tanemmirt-nwen. Tu l'as mis à l'envers. Arǧu, arǧu. Voilà. Tanemmirt tameqqrant a Berbère Télévision. Deg wasmi tebda temsalt-nneɣ. Tanemmirt, bye bye. Tbeddem ar ɣur-neɣ akken yewqem. Tezzaknem-d belli Berbère Télévision, télévision tameɣnast. Ayyuz-nwen.